Kaitor bo nono subana. O, hwnkhe chwng tini phaisa boijak chini bukhukjwk Sanjanani nukhungo, chwng bini bagwi miya donation khlaimani, chwng tabuk khulogwi nainai bwswk wngkha, bwswk wngya, chwng borokni nukhung yaphar kwlangnai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bo nono khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bo nono rwna. Chwng miya salsa tinta thaio thumani, oro hwnkhe totally 5600 no belai nai, 5600 bai chini oro 11 Madhupur constituency ni TWF rok phai sobaijak, tai chini block president ni secretary bo thaio thangwi donation collection khlaijak. Chwng miyani simi, miya 11 o'clock ni simi chwng ongkhorlaijak, pal khai chini phai tongo tongo. Tei ani TWF team rok chwng first chengkha chini 11 Maharanipur constituency ni bisingo no Khamarbari bisingo Morpara ni simi chwng chenglaiwi sarigo thangkha chwng chini Chakmaghat, tei Nunachora, tei Holudia. Hwnkhe abono romwi tini Chakmaghat bazaro bo kisa misa chwng collection khlaikha. Hwnkhe aswk jora tei Chini Sanjana Debbarma ni bagwi tei kwbangma lukurok Tripura hasteni tabuk to jotono chubalai tongo, borokno le nwng tamo kok kwchwng nung? Jara chubanai rokno to satung satungnani bagwi belai kheno kosto khe khaio. Ang ni jibon ni sa haste rok, dudh rok, kusi rok khai khaio. Nukung haste rok nai sana muchungo ani sajwk Sanjana ni bagwi. Obo to ani bwsaliya, motak lukuni bwsa se. Je lukurok nai tongo, naimani bisingtwi ang jotono no je kosto khainai rokno, satung hati manai rokno, abo to hambai ribo ri pailiya. Aboni bagwi belai kheno hambai jotono no Tripura haste borok ang. O je bukhuk sak hamya tabuk to Sanjana Debbarma no. Haikheba buphuru rogo sak hamnogo taisa twlangjaknai hinwi tongo, haikheba bo sak hamnogo taisa treatment khlainani bagwi bono twlangjaknai. Sak hamnogo to khna twlangjaknai, borok flight ticket tangkha tini, Bengaluru o twlang. Bengaluru o twlangphinai. Haikheba tabuk to kwbangma lukurok haikheba saimanani muchungjak. Tabuk bwswk amount haikheba lukurokni chubamung tabuk bwswk rok tabuk nukhung rogo kaui tongo. Tabuk lukurokni chubamung to rang khe thohor no boni 10 lakh 60 hajar wngkha. Tini ni khe to bad kota. Miyani jora twi, miyani romde, miyani tongo. Bwskangni jora twi. Bwskangni jora twi. Hwnkhe tabuk lukurokno, haikheba teibo chubanani hinwi je kha khon khon wngwi tongnai rokno le tamo kok kwcharnani? Borokno jara to chubanai to chubai tongo. Hwnkhe borokno hambai mani belai kheno. Aboni bagwi ani sajwk hamnani bagwi borok bo chaitogo. Aboni bagwi borokno ang belai kheno hambai khulumgo. Hwnkhe chwng saimankha hwnkhe chwng phaidi cameraman ang khe chaitongnai, o chini bukhuk Sanjanani kisa chwng nainai chaitongnai, o chini bukhuk Sanjanani kisa chwng nainai bini sakno. O norok nugwi mankha na, yango kisa phunukdi. Cancer bemar manjak hai khe ba thongoro no cancer bemar bai khe solai tongnani nangkha, omo hai khe khe ba tabuk poriwi tongnani jorao no omo hai wngwi ma tongo. Belai no uanamai sisa. Sai phaikha hwnkhe mokolni muktwi jotoni no kwlainani kuchuk wngwi o jaga o. Tini TWF rok phai sokphaijak chini bo, chini bo Sanjanani belai no sak sori hinwi bagwi. Thongoro cancer bemar bai khe solai tongnani nangkha.